أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال تعالى: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسنؤتيه أجرا عظيما. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يسألونك عن اليتامى والمساكين. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا وكافل اليتيم ولغيره هاتان في الجنة. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع برحمتك يا أرحم الراحمين. Yang kamoe muliakan, bandum gurée-gurée kamoe, pimpinan balai nyang mulia nyoe beserta keluarga, yang kamoe hormati lagi kamoe muliakan segenap muspika dari Bapak Camat dan juga dari Bapak Kapolsek dan juga dari Bapak Danramil dan juga daripada unsur muspika yang lain yang hana mungkin tasebut nama satu persatu yang ka berhadir nibak uroe nyang mulia nyoe. Terima kasih yang tak terhingga kepada Teungku Geuchik, Teungku Imum, para ureueng tuha gampông, para pemuda-pemuda yang na dalam gampông, istimewanya kepada mandum hadirin kaum muslimin, kaum muslimat, ureueng chik kamoe inong dan agam nyang ka berhadir bak teumpat nyang mulia nyoe. Yang kamoe hormati, lagi kamoe muliakan aneuk-aneuk kamoe, para yatim, nyang deungon keuhadiran ureueng droeneuh uroe nyoe ada warna baru dalam jiwa kamoe. Terima kasih, Nak, di atas kehadiranmu. Ada sesuatu yang beda yang kamoe rasakan nibak uroe nyoe. Ini adalah rahmat Allah yang selalu Allah Ta'ala berikan kepada orang-orang yang disayangi oleh Allah. Dan terima kasih kepada bunda-bunda, para ahli keluarga yatim yang ka neupeuizin aneuk droeneuh, boh até droeneuh untuk meusambung rahmat deungon kamoe, karena lé ureueng nyang hana aneuk yatim meunyoe peureulée keuneuk nyang meurumpok deungon Rasulullah, dan cara antara lain, sering-seringlah bertemu kamu dengan anak yatim. Kalau kamu ingin dekat dengan Rasulullah, maka dekatilah orang-orang yang dekat dengan Rasulullah selama di waktu Rasulullah masih ada. Mereka adalah kaum duafa, para kaum fakir dan miskin. Karena Rasulullah sering kali mengungkapkan, "Akulah yang membela para yatim piatu, akulah yang akan melindungi para fakir dan miskin di mana pun berada." Jadi, nibak uroe nyoe, kehormatan bagi pribadi ulôn tuan. Andai kata aneuk nyoe hana trok keunoe uroe nyoe, mungkin bak watée nyang laén, lôn akan mencari informasi. Lôn lakée pendapat bak-bak ngon ataupun lôn lakée petunjuk arah bak siapa saja yang bisa mengarahkan ulôn tuan untuk lôn jak meurumpok deungon aneuk-aneuk nyang mulia nyoe. Karena janji pribadi lôn dalam até lôn, sebelum saya pulang menghadap Allah, lôn nyang na keupingin dalam até lôn uroe nyoe selain bertemu dengan gurée-gurée lôn, lôn meurumpok dengan ureueng chik lôn tinggai sidroe treuk, yaitu mak lôn. Sisa waktu yang Allah Ta'ala berikan kepada lôn dan lôn bak Allah, saya hanya kepingin bertemu dengan para yatim dan bertemu dengan para kaum fakir miskin. Karena dari situlah kita mengundang rahmat Allah. Karena meunyoe han teuntée tueng awaknyoe, Allah Ta'ala neusumpah dalam Al-Quran, "Jangan pernah berharap rahmat dan nikmat dariku." "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Nanti pada suatu ketika kita percaya kiamat itu ada. Kita sangat yakin mahsyar itu telah ada. Kita sangat percaya syurga dan neraka sudah tercipta. Allah telah mengkhabarkan dalam Al-Quran itu peringatan tegas. "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Tunggu saja. Hari ini mungkin boleh kita mengabaikan kehidupan mereka. Tapi ingat, nanti pada hari kiamat Allah akan mempertanyakan khusus bagaimana sikapmu dengan anak yatim, apa yang kamu lakukan terhadap fakir miskin. Leubeh hana padang nyang tinggal. Nah, ilôn ya saweue-saweue awak nyoe lawét nyoe. Kon lé jak jok sumbangan. Hana kaya lôn pih. Cuman paling tidak, kalau seandainya nanti saya pulang, Allah Ta'ala neutanyong bak lôn, apa yang kamu lakukan tentang titipanku di dunia, yaitu yatim dan piatu serta fakir miskin? Paling tidak saya bisa menjawab, "Ya Allah, lôn na lôn jak meurumpok ngon yatim. Na pernah lôn salaman dengan awak nyoe dengan dua tangan lôn. Ya Allah, saya pernah bertemu dengan kaum fakir miskin, dan nyoe keuh pergerakan nyang teungoh tagalakkan, alhamdulillah, antusias masyarakat yang mau, yang mengerti untuk menerima, yaitu pergerakan BMU, WPU, Peduli Bersama." Jadi nyoe uroe nyoe ujeuen, aneuk yatim nyang hana rumoh mak lah ujeuen ye. Geutanyoe rumoh beton, pakai AC, spring bed. Di awak nyoe bèk lé tapeugah na teumpat éh, na kasô, kadang meujalin buet ikan. Apa yang akan kita jawab di saat bertemu dengan Rasulullah? Lôn han siap. Pribadi lôn han siap. "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin." Sampai kapan kita mengkhianati agama Allah? Sampai kapan kita mendustakan agama Allah? Maka hana salah Rasulullah mengkhabarkan zaman tanda dunia mau kiamat, "Katsirun khutaba, qalilun ulama." Terlalu banyak orang yang berbicara tentang agama, sedangkan dia tidak mau peduli antar sesama. Banyak pemateri, hanya sedikit yang mengerti. Nyoe tanda kiamat. Jadi semuanya mendengungkan suara keadilan. Keadilan itu yang mana? Meunyoe geutanyoe ureuëng Indonesia cit meutuléh bak undang-undang, butir Pancasila, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Bak undang-undang ka meutuléh, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a," nyang jeuet keu makna persatuan. Jadi uroe nyoe, lé geutanyoe nyang na di sinoe, tameungerti sedikit. Jadi, bèk tapike lé geutanyoe ngon ka taibadat, tajak seumayang jamaah. Geutanyoe hana tinggai lé seumbahyang, sedangkan udeb awak nyoe bergentayangan tanpa belaian kasih sayang. Meunyoe ka taseumayang lawét nyoe, seumayang peue seumayang? Kan hana yum seumayang, seumayang sah mungkin. Meunyoe sép syarat deungon rukun. Tetapi dalam sembahyang peue geupeugah? Adakah mungkin geutanyoe hana tabaca nyang geubaca dalam sembahyang? "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Meunyoe peureulèe geutanyoe keu Allah, peue nyang na bak geutanyoe jok bak geujok lé Allah. Nyan kan tiep uroe taseumayang. "Inna sholati," sembahyang lôn, "wa nusuki," nyang keuneuk peugah bèk syirik geutanyoe. Óh lheueh nyan geusambong lom, "La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Udeb lôn, maté lôn ata Droe, ya Allah. Man pakon até Allah Taala geuyue pakoe aneuk yatim nyoe, tanyoe tapeulikot? Sedangkan fungsi daripada sembahyang, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Dengan geutanyoe sembahyang, geutanyoe akan jiôh daripada peunyakét brôk. Kita akan dijauhkan daripada perbuatan keji dan mungkar. Di antara perbuatan yang keji, bakhil. Ureuëng kriet hareuem tamong syeuruga. Nyan nama bidrek. Bak pintoe syeuruga Allah Taala geutuléh, "Hareuem tamong manusia kriet dalam syeuruga lôn." Karena aku pemurah, kenapa kamu bakhil? Geutanyoe na taseumayang tapi. Tetapi até geutanyoe gohlom até ureueng seumayang. Maaf kakak. Ureueng droe ya ina-ina. Geutanyoe taseumayang tutôp aurat, nyang deuh muka sagai. Jaroe na deuh, gaki na deuh. I luwa seumayang tapakèk luweue keutat. Taseumayang na. I luwa seumayang tapakèk luweue arat. Kenapa salat yang tu sudah puluhan tahun kita lakukan tidak bisa mendidik kita menjadi orang yang terhormat? Putra salah. Padahai tujuan geuyue seumayang ngat membuktikan nyang bahwa lagèe aurat lam seumayang, meunan aurat gata di luwa seumayang. Gohlom ék tapeubuet. Meunan si geutanyoe ya agam, aurat geutanyoe tagana. Étna nyang geuyue tôp dalam seumayang. Nyang keujeuet ureueng nyang seumayang, bak seumayang nyoe na geubaca doa. Geutanyoe kadang-kadang han tabaca doa iftitah. Takira nyan sunat. Nyang wajéb baca Fatihah, meunan nyang jeuet geutanyoe. Sunat hana tabaca, hana bubu. Seumbahyang that. Nyoe keuh nyoe pincang nyang tanyoe rasakan uroe nyoe. Padahai Nabi neupeugah, "Shallu kama ra'aitumuni ushalli." Salatlah sebagaimana kamu melihat aku salat. Kiban Nabi seumayang? Hana geukeubah lé Nabi meusipeue lam seumayang. "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Itu perintah Allah. Untuk berlindung daripada syaitan dibaca oleh Allah. "Fasta'id billah minasyaitonirrajim." Berlindunglah pada Allah, karena iblis Allah yang cipta. Yang bisa untuk menghalau syaitan itulah Allah. Kiban cara? Keu geutanyoe man kiban cara? Allah Taala geujok seumbahyang bak Nabi Muhammad, ngat bèk dipeungaruh tanyoe lé iblis dan lé nafsu serta keujahatan dunia. Nah, geujok ureueng hana seumayang hana peue tamusyawarah, hai man. Hai man musyawarah ngon ureueng hana seumayang. Manusia jujur itu manusia yang melakukan salat. Salat yang bagaimana? Salat yang bisa mendekatkan jiwamu kepada Allah. Nyang tanyoe taseumayang pujoe droe bak Allah, kana tabaca doa iftitah. "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifa." "Wajjahtu wajhiya," ya Allah, zat lôn lahé dan batin, lôn bersujud kepadamu ya Allah. Aku ini hamba-Mu. Nyan nyang tapeugah lam seumayang. Meunyo ureueng hana seumayang, hana geupeugah sapeue. Jangankan melakukan, mengatakan pun tidak. Jangankan untuk melanjutkan, mengakui pun tidak. Maka cukup bahaya udép ureueng. Nyang keujeuet nyoe uroe nyoe, lé geutanyoe kan, tanyoe mandum merindukan rahmat, kon na? Awak di tanyoe udép beuniamat, di tangieng nanggroe gob, nanggroe tanyoe na meujeuet beulagèe nyan, bèk jiôh that tapeugah ék Malaya, Brunei, tajak meuri jung laén. Dan hai tanyoe lam lampôh jeurat tinggai teuh. Di tajak u nanggroe gob tuwoe, di tawoe u nanggroe droe teuh, lampu rata sagoe beudôh. Di tanyoe listrik siuroe 17 goe le. Hana rahmat, Teungku, nyang bèk na peusalah po nyoe, peusalah po jih. Tidak berhak kita mengatakan orang lain salah. Nyang keujeuet tanyoe geujak beuet sabé-sabé, sabé jak beuet, keupeue? Ngat jeuet. Peue tujuan jak beuet? Jak deungoe baiat. Artinya perjanjian antara Rasulullah dengan Allah. Dan selanjutnya Rasulullah menyampaikan wasiat itu kepada para sahabat, sahabat menyampaikan kepada geutanyoe. Nyan keuh ngon tabeuet. Maka bak uroe nyoe lôn mengucapkan kepada mandum ayah, bunda, kakak-kakak sekalian dengan ucapan berharap sebagaimana yang telah diucapkan oleh orang-orang salih dulu, salah satunya sahabat Rasulullah Abu Sa'id Al-Khudri. Di saat beliau bertemu dengan orang yang menuntut ilmu agama, beliau berkata, "Marhaban biwasiati Rasulillah." Dan bak uroe nyoe tanyoe sabe keudroe-droe mengucapkan, lôn wakili melalui lidah lôn, "Marhaban ya ibadallah biwasiati Rasulillah." Selamat datang, wahai para hamba Allah, laki dan perempuan, kita datang untuk menerima wasiat Rasulillah. Nyang teuh wasiat Nabi, bèk tiek-tiek boh aneuk yatim. Nyoe ka tacok. Nyoe pajan tatiek lom. Nyoe uroe nyoe ka tacok. Uroe nyoe na tajok seudeukah bacut. Padum uroe itu. Nyoe ikeue nyoe puasa. Allah Taala neumeujanji, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard." Kalau seandainya penduduk dunia mau beriman kepada Allah dengan iman yang benar, hana tatu'oh jak beuet, peue teuma lé iman. Singkat cerita, iman adalah keyakinan. Islam itu apa? Islam adalah perbuatan. Antara iman dan Islam tidak bisa dipisahkan. Orang benar imannya, maka benar Islamnya. Orang yang mengakui dirinya muslim, belum tentu orang itu beriman. Dan orang yang mengatakan, "Aku ini mukmin," benar pengakuannya, maka akan lahir perbuatannya yang bagus. Pakon meunan tapeugah, "Awwaluddin ma'rifatullah," dasar agama kenal Allah, tak kenal Allah tak punya agama. Makanya hana jeuet keu hireuen geutanyoe, ramé ureuëng geupeugah droe Islam, perbuatan geuhnyan hana sesuai. Bagaimana yang dikatakan orang Islam yang benar? Di antara ciri-ciri orang Islam, Rasulullah mengatakan, "Al-muslim man salama ikhwanuhu alal iza'i bilisani wa bil fi'li." Orang muslim, ureuëng nyang ka nyoe ureuëng Islam, Islam pedoman, Islam tuntunan, Islam pemberian nikmat Allah. Islam itu kanun. Artinya ada aturan-aturannya. Tacok kanun nyan tapuwoe bak geutanyoe, maka geutanyoe jeuet keu muslim. Orang yang berpakaian dengan Islam namanya muslim. Pajan barô na Islam bak geutanyoe? Apabila kamu telah mengenal Allah. Awwaluddin ma'rifatullah, dasar agama kenal Allah. Tak kenal Allah, tak punya agama. Akhirnya, tak nampaklah daripada kehidupanmu, kamu itu manusia yang beragama. Maka lheueh-lheueh that. Nyoe uroe nyoe meunyoe teukeudi taneuk jaweueb persoalan semuanya, hana mungkin, watée tanyoe cukup singkat dan ilôn pih nyoe uroe nyoe. Karena kadang duek-duek, ilôn pribadi lôn, lôn ngon beurangkat ho lôn meungon mak. Hana meudaleh, meuteukeudi na lewat lôn ngon ilôn teuk nyoe. Nyoe neuhôi, na watée lôn dong, bang, lôn dong. Lôn muturi ngon Bayani bak duek-duek. Bak duek-duek peugah-peugah haba meujép-jép kupi. Teuma nigak nyan pih tem peugah haba. Meunyoe muturi, muturi ngon tem meunan-meunan. Pakon? Karena perintah Rasulullah. A'rif kasirun nas. Bertemanlah dengan banyak hamba Allah. Bertemanlah dengan banyak manusia. Pakon? Li'annaha rahmatun. Karena dengan banyak teman kamu akan mengundang rahmat. Tapi na aturan. Peue aturan? Allah Ta'ala neupeugah bak Nabi Musa, "Musa, bertemanlah dengan siapa saja, tapi ingat, jangan engkau berteman dengan orang yang engkau melupakan diriku." Wahai Musa, bertemanlah dengan siapa saja, syarat, jangan engkau berteman, bersahabat dengan musuhku. Jadi, tanyoe tameungon ngon ureuëng kan? Ngon pakriban nyang tamita lam donya nyoe, ngon nyang dipeutoe geutanyoe dengan Allah. Artinya, teman-teman yang bisa memudahkan kita untuk beribadah. Ilôn lôn meungon ngon geutanyoe, muturi hana. Dan meungon ngon rekan-rekan nyang meurumpok-meurumpok lagée nyoe. Lôn na program lôn peugah, ureuëng droeneuh meungon ngon lôn jeuet, lôn na program. Tapi meunyoe gara-gara lôn meungon ngon ureuëng droeneuh meutheun program lôn, hana payah tameungon tadi, meukarat lôn uroe kiamat. Nyoe ilôn ka kon jak lôn jak bak droeneuh uroe nyoe kan, nyoe ka tameuduek-duek, nyoe ka meurusan nyoe luwa. 6 jam, tamah buet lôn. Meunan si ureuëng droeneuh tamah buet nyoe, gara-gara meurumpok ngon lôn masalah deungon uroe kiamat. Peue masalah? Watée geusidang droeneuh, lôn payah dong di sampéng droeneuh. Meunan teuk geusidang lôn, ureuëng droeneuh payah dong. Makanya han geubi putus hubungan silaturahmi dalam masyarakat. Bék dan peuki-peuki teungku lam gampông. Memang bahaya ureuëng duek bak binéh jideh. Hana urusan sapeue noe permen sepai. Leubeh-leubeh di ureuëng rantau mandum. Nyoe kan awak beunteuk nyang duek-duek binéh nyoe. Ureuëng meurantau-meurantau maka mudah rezeki geubri lé Allah, bloe lampôh ureuëng nyoe. Duek inoe nyang ubé buet nyoe na gampông droe teuma-teuma. Jadi, geutanyoe ureuëng meu'en bak binéh kota ataupun ureuëng nyang tinggai dalam kidée, kiban geupeugah, teumpat paleng brok kidée. Ha. Pakon kidée teumpat paleng brok, nyan inan dumpeue na. Sabab ureuëng meutamong-tamong. Meunyoe teukeudi hana kidée, pat tameubloe, kon nyan nyang keuneuk peugah. Kon nyan nyang keuneuk peugah. Artinya di keudè nyoe le keulalaian. Geutanyoe dalam Al-Quran geupeugah, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Dalam Al-Quran geupeugah, "Innamal mu'minuna ikhwah." Sesama beriman kalian bersaudara. Rasulullah neupeugah, "Al-Islamu kal jasadil wahid." I Nabi neukheun, "Al-muslim man salama ikhwanuhu alal iza'i bilisani wa bil fi'li." Orang Islam, nilai Islam seseorang sudah mulai benar. Bagaimana ciri-ciri orang Islam? Orang Islam adalah orang yang menjaga perasaan sahabatnya sesama Islam. Orang Islam adalah orang yang mensejahterakan kehidupan orang lain, tidak akan pernah menyakiti orang lain, baik dengan perbuatan ataupun dengan perkataan. Nyan ureueng Islam. Kiban hi ureueng Islam, até tameututoe tanyoe hana lé sakét até gob. Tapi até tameututoe tanyoe, lhèe-lhèe nalih bijéh bèk taboh. Lhèe nalih tanoh tatuboh gohlom trok, gohlom trok meu'ah teuh. Até putôh biet tutoe jih meutiep-tiep na aneuk jeuntông. Nyan Islam pane teuh tacok. Islam nyang Nabi mè ka meunan. Islam rahmatan lil alamin. Ah, watèe meurumpok itu nyang sabe keudroe-droe teuh. Adakah dengan kehadiran kita di dunia mendatangkan rahmat dan ketenangan bagi orang lain? Meunyoe deungon keuhadiran geutanyoe meuganggu gob, eunteuk malam peugah bak Allah, "Ya Allah, neupeumeuninggai lôn keudeh, hai kutanggong desya nyoe le aju-aju." Ataupun peugöt akai dua macam. Beugöt akai tinggai lam donya, brôk akai lakèe idin, bèk lé woe, bèk lé duek inoe. Bahaya udép. Tanyoe hana urusan. Antara ureueng sampéng rumoh deungon ureueng rumoh jih, hana urusan, ka seumayang, ka seumayang keu kah. Karena tanyoe na tajak beuet, na meurumpok lam kitab, na malém. "Qu anfusakum wa ahlikum nara," maséng-maséng jaga droe, keuluwarga droe daripada neuraka. Masalah gob lom dan neuraka ka tamong jua sampai ka pekan lom. Nyan keu geutanyoe tamong nyan. Kon saboh ayat Al-Quran, "Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar." Maka mengajak orang pada kebajikan itu adalah tabligh, menyampaikan. Cuman uroe nyoe na ureueng tem tabligh. Sedangkan yang ditablighkan itu bukan salah. Tidak cukup materi yang tersampaikan. Ataupun na tasampaikan, hana ikhlas, nyan hai deungoe lé ureueng. Karena kalau mulut berbicara, yang dengar telinga. Kalau hati yang berbicara, maka yang mendengar juga hati. Nyoe uroe nyoe lôn peugah haba ngon droeneuh. Ék na faedah haba lôn peugah, bèk neujaweueb faedah. Bak lôn mandum gunci. Meunyoe lôn peugah nyoe lillahi ta'ala, akan ada sesuatu yang berbeda. Tapi meunyoe andai kata nyang lôn peugah nyoe geumeuteu'oh-meuteu'oh, ha, bèrèh tapi até geupeugah haba, hana tathèe ka abéh. Ilôn galak ku beuneupujoe-pujoe lé ureueng droen. Peue urusan? Mat neupujoe lé ureueng droen, dumbon ku. Ha. Uleh sakét. Ha, cit. Maka pujian, kamu terlalu dipuji. Ingat, kamu tidak akan pernah menjadi Tuhan. Dan jangan suka kamu ingin dipuji orang. Takut kamu itu akan menjadi Fir'aun pada akhir zaman. Fir'aun jipeugah droe Tuhan karena le that pujian. Peugah lé ureueng, bèrèh kah Fir'aun hana sakét-sakét. Nyan, Fir'aun 400 thôn hana sakét. Nyang keu jih dudoe jipeugah droe Tuhan. Bèk ilèe tapeugah sakét pruet meupileuk itah. Dudoe jikira droe manusia terkuat, meupeugah droe Tuhan. Terlalu dipuji, kamu tidak akan jadi Tuhan, dan terlalu kamu dihinakan dan direndahkan, kamu tidak akan pernah menjadi binatang. Kiban lé sikap tanyoe udép lam donya nyoe ngon aman. Biarkanlah orang mau berkata apa, karena kamu tidak sanggup menutup mulut mereka, karena kamu cuma punya dua tangan, dan Allah memberikan kepada kita dua telinga. Kalau ingin nyaman dalam dunia, tutup telingamu, teruslah berjalan. Nyan ka mangat udép teuh. Jadi, tatôb babah po nyoe, teuhah babah ureueng jih, tatôb babah ureueng jih, teuhah babah ureueng jih, bèk ipeugah sapeue. Kiban bèk ipeugah gobnyan babah. Lam donya nyoe dumpeue salah, nyoe tapeusanteun yatim uroe nyoe. Na paih, tanyoe paih, bak ureueng hana paih, hana cit. Kamé u, hai ka santeun aneuk yatim. Nyang pajan ka göt akai. Ka lheueh buet meunyoe pih taingat keunan ka hanjeuet tapeubuet sapeue ka. Lé ureueng peugah memang na hak peugah. Lé ureueng nyang hana galak na hak. Karena udép tanyoe nyan hak geutanyoe. "Isy ma syi'ta fa innaka mayyitun." Kamu sekarang dalam keadaan hidup, kehidupanmu adalah milikmu. Kamu mau menjadikan hidupmu tipe Yang bagaimana, itu hakmu. Nyoe udeb tanyoe, kheun tanyoe lah. Nyawöng lôn ata lôn. Ata geubri lé Allah Taala siat. Udeb lôn, udeb lôn ka udeb ulôn droeneuh. Lôn, lôn keuneuk peugöt udeb nyoe galak-galak lôn. Peue keuneuk peugöt droe keu Fir'aun, hana soe thab. Keuneuk peugöt droe keu Namrud, hana peue-peue. Keuneuk peugöt droe keu Karun, memang hak lôn. Harta, harta lôn, nyang mita lôn. Geutanyoe nyoe uroe nyoe taneuk ikut siapa? Tapi karena geutanyoe umat Nabi Muhammad, tanyoe tameuiman dengan Nabi Muhammad, Allah memerintahkan, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Kalau kamu ingin hidup sejahtera, jadikan Muhammad sebagai teladanmu. Semoga geutanyoe mampu. Lagèe na peugah lé gurèe geutanyoe bunoe, aduen geutanyoe, nyoe hana teubiet Ramadan. Jadi, di tamong bulan Ramadan nyan, kai beugöt. Lheueh raya teuh, ada peuburuek kai lom. Raya Ramadan lom, beugöt lom. Sampai tanyoe si manusia lé lom. Nyoe hana trép lé mak meuga. Nyoe si mak meuga awak nyoe soe bloe? Soe bloe si mak meuga awak nyoe dia? 26 droe lôn deungoe aneuk yatim dalam sagoe geutanyoe. Man meunyoe keu sie, sikilo, takheun meunyoe 100 ribèe, tabloe ukuran 100 ribèe, berarti hana lé peureulèe péng, teuma 2 juta 6. Man 2 juta 600, hana péng sajan, meuhana neutelepon lôn, aku kirim péng ijin nyoe, sabab inoe ka bipapa ureueng. Hana sempurna geulé ureueng inoe ka geuduek lam peusiran tu. Bagi nyoe biar neukirim droeneuh. Kiban kukirim keu droeneuh, lôn meukeudroe kuipat gohlom tiep. Idroe percuma 26 droe. Nyoe lôn jak-jak lé, nyoe lôn jak lakèe doa, neumeudoa keu lôn mak bèk stres lôn. Artinya bèk salah lôn teumikir, bèk salah lôn cok keusimpulan. Idroe 26 droe aneuk yatim sajan. Kok nyai-nyai? Deungoe ni. Ha? Mereka ini hari ini yatim. Nyoe uroe nyoe jih yatim. 30 thôn ukeue jih peumimpin. Nyoe nyang agam-agam nyoe yatim, uroe nyoe jih hana peue-peue lom. Tapi 30 thôn ukeue dia itu akan menjadi orang dewasa. Setiap manusia ada masanya, setiap masa ada orangnya. Tinggal menunggu mereka kapan bekerja. Meunyoe awak nyoe hana tapeuduli, hana tasantuni, singoh awak nyoe lagèe nyan rot, lagèe nyan cit. Nyoe di agam-agam, nyoe soe keuneuk teujalon jih jeuet keu bupati jauh dara tu. Soe na deungoe? Mungkin man jeuet jih keu bupati, mau bupati-bupati lôn nyoe pangkah ya that. Kan sama mandum. Bak ikot-ikot pemilu meunang keudroe dah suara. Meunyoe lôn ngon itu, siat ka meunang deh. Dai lôn droe lôn, nyoe geutanyoe nyoe, nyoe soe keuneuk program tanyoe lagèe nyoe. Iga nyan jeuet keu polisi. Tengok kawé-kawé udeueng ka jeuet polisi. Ai meunoe piôh bak kawé-kawé bieng, piôh bak theun-theun keu bajèe. Nah, buka latihan tamah, ka lewat. Meunan si ada beurangkat tau. Camat. Man yah lagèe nyan camat nyoe. Kon. Hana teungku. Aneuk camat até lahé camat. Leumo kupông até lahé aneuk, hana kupông. Ya ka? Mai kupông até lahé aneuk kana lungkée. Mai puntông até lahé aneuk meuiku. Ka meunan jih. Karena dunia nyoe le that, lagèe nyan warna geupeugah lé Allah. Meunan cit lôn pribadi. Watèe lôn manyak-manyak lôn jameun yatim. Ilôn nyan hana teujalak lôn. Uroe nyoe meurumpok duek ateueh kursi nyoe ureueng droeneuh yub mandum. Kan lôn jak cok keu nyoe keu jih. Nyoe keuhormatan uroe nyoe kana sigoe-goe kujak. Tapi meunyoe singoh mantong kuinoe inan dua. Ya, keu ureueng jameun, geuring tajak, geuleueng pituek, jareueng taduek, geuleueng di. Karena nyoe bi jareueng na kursi. Jadi jangan berbesar hati tanyoe dalam dunia nyoe. Meunan cit ya inong-inong nyoe, ya inong-inong nyoe, awak nyoe putra jeuet juga, kadang si peurumoh beuti. Maka cukup hayeue. Aneuk miet lam dusun nyoe jeuet keu peurumoh beuti. Artinya ke depan. Nyoe meunyoe teujadi hana beutôi tatangani awak nyoe, wallahu alam, nauzubillah min zalik. Geutanyoe sudah banyak melihat apa yang terjadi dalam dunia nyoe. Karena saling tidak ada peduli antar sesama. Maka dalam hal nyoe, ayah-ayah ulôn tuan, mak-mak banmandum, terima kasih yang tak terhingga kepada mandum abang-abang nyang ka neupeusapat awak nyoe keunoe. Nyoe uroe nyoe tanyoe ka tamulai. Lé droen percuma 26 droe ureueng. Ilôn malam Senin nyoe 1200 droe leubeh. Lôn peugöt acara santunan akbar di Jeunieb Raya, artinya lhèe boh keucamatan yang dipeurakarsai oleh para pemuda, ilôn cuman roh dalam orang yang bertanggung jawab. Peureulèe péng kan 3 juta, meunyoe droen neubloe sie sikilo sapo 3 juta peureulèe péng, ilôn 1000 leubeh. Reuncana lôn jok breueh 10 kilo sapo, man 10 kilo takali 1000 kan 10 ton. 10 ton peureulèe breueh. Nyan meunyoe 1000, meunyoe 1200, berarti 12 ton. Siton 10 juta, keu breueh mantong nunggu 120 juta. Nyang ka na péng padub biya, 120 ribèe. Man nyang laén pane cok kon ata lôn, kon ata kamoe, ata Allah. Mau tidak kita memberi? Nyang jok si Allah. Nyang bèk tajak peususah droe teuh. Meunyoe bagi ureueng nyang geupeususah droe hana uroe nyang hana susah. Lôn donya nyoe galak-galak tanyoe ku. Meunyoe tanyoe peureulèe teunang, ciptakan hidupmu tenang dan pasti kamu bahagia. Kiban cara ngat bahagia geutanyoe? Bèk roh tanyoe ureueng plueng bak Allah. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Orang yang lari daripada aturan Allah, hidupmu selalu dalam susah. Makin jiôh taplueng, makin gundah geutanyoe. Rumoh ubé raya, teungeut di luwa ku, mangat cukôp gurah ureueng. Nyang lé geubloe, lé geupeugah rumoh ubé raya, nyang geupasang AC-AC dalam, di teungeut geuh bak trah. Nyang geuéh dalam susah geuhangeut geuh. Nyang geupeugah rumoh jameun lé geupu. Rumoh ubé raya, ilikot rumoh gobnyan na ureueng gasien meubreueh dai rumoh, nyang droe peuhireuen ku. Nan teupeu hireuen ku, Islam pane lé geurumpok nyan. Na ureueng ukoran kriet liet keu gob han geubi, keu droe geuh han geupajoh. Keuneuk geukriet geuh. Nyan até, gana mato geuh, ijok mato that lé aneuk, ipeubuet pintoe rot. Aneuk-aneuk geuh geupoh. Aléh lah awai na moto dudoe na aneuk. Aléh moto nyan lahé bak peurumoh geuh. Sehingga santeuet martabat ngon aneuk. Nyan sudah terlalu serakah. Nyoe uroe nyoe meunoe, meunyoe tanyoe taneuk berbagi, nyoe ramé tanyoe nyang paham. Leubeh ureueng. Malam mak meugang ataupun uroe mak meugang neujok breueh saboh sak sapo. Keu ngat na ngon dibuka puasa ipajoh bu saô. Pahala nyan roh geutanyoe geubri lé Allah. Neujok sie sikilo paléng dit. Neujok seutrop-seutrop meudua boh. Ngat bèk aneuk tanyoe tok buka puasa ngon seutrop. Dan neujok seutrop lagèe neujok keudroe neuh. Bèk neujok seutrop nyang cirét jih. Asai ka mirah, mirah babah-babah aneuk gob bak ijih. Ka seb teungku tapeukriet droe teuh. Ureueng kriet nyoe hana bahagia teungku. Ureueng kriet beutôi-beutôi hana bahagia. Manusia yang kriet adalah manusia yang tidak pernah merasa dia itu sudah berada. Ureueng kriet entah ngon maté keuh gasien. Ureueng gasien meunyoe geutem meuseudeukah, uroe nyan ju kaya geuh. Sabab hi kaya geutanyoe ka tem, até tatem bi keu gob keuh. Itanyoe deuk, igob pi deuk. Tacok bu tanyoe tabi keu ureueng deuk. Ikheun lé ureueng deuk watèe ka troe, idroe ku alhamdulillah, troe ku uroe nyoe kareuna na ureueng kaya jih, padahai awai deuk tanyoe. Udeb lam donya nyoe ka ipeugah-peugah sagai gob. Hai lôn meunan cit, peugah lé awak nyoe bereh abi aku kaya geuh. Alhamdulillah ka kaya lôn. Sehingga soe-soe nyang meurumpok lé nyoe, abi na leubeh rumoh gob. Idroe ku mantong kuweh sampai deh. Hai bayani, teugeujak keudeh u dayah, teugeujak ramé-ramé ureueng dayah, geudayang bak ureueng nyoe. Abi ata rumoh keudeh. Peugah lé awak nyoe nyang na bilik nyan na. Saboh gang nyan blah nan, yatim, blah noe gaya nyan. Nyang beutôi ka peugah. Hai nyan, nyan rumoh biya, inan keu nyan. Geupike lé ureuëng rumoh lôn maté tajak-jak nyan jak jok-jok rumoh, jak ngon ayah sop, jak ramé-ramé bak BMU. Geupike peungurus BMU nyan rumoh lagée meuleugawa tu. Istana. Hana iboh. Ilong teutalung ilong bilék. Lam donya nyoe beukaya that-that meunyoe tasöm han tajok keu gob. Gohlom papa teuka meudoa lé ureuëng beukasih. Na ureuëng kaya kriet, nyan soe nyang meurumpok? Imeudoa beu papa teuh. Trok bak mi. Mi nyang i rumoh, tikoh i rumoh, imeudoa, "Ya Allah, tanku pajan gasien jih." Karena kai teuh brok. Makanya ilée geutanyoe uroe nyoe, ilong lôn jak keunoe, putra pengajian uroe nyoe, putra acara tanyoe uroe nyoe, seuduek-duek silaturahmi. Yang ingin lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh, beubanggalah diri geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Meunyoe peureulée lé geutanyoe ngat meurumpok gaséh sayang Allah dan Rasulullah, jemput gaséh sayang meulalui awak nyoe. Leubeh-leubeh buleuen Ramadhan nyoe nyoe. Jemput gaséh sayang Allah meulalui fakir miskin dan ureuëng-ureuëng gasien nyang na dalam gampông. Ka han ék tatangani mandum, tatangani ureuëng sampéng rumoh tanyoe. Watée tapeugét makanan buka puasa, cok bacut, yak jok keu awak nyoe. Nyan buka puasa geutanyoe nyan beutambah uroe nyan. Puasa tanyoe meutamah. Nyang keujeuet di Aceh na ceurita wot kanji. Pakon di Aceh na wot kanji beulangong bibir raya, nyan ciptaan ureuëng jameun nunggu, supaya mendapati pahala bonus selama puasa bagi kaum fakir miskin. Nyan seudeukah gotong royong, pahala padub ngon ureuëng kaya jih di. Nyang ék bri makanan buka puasa saboh-saboh gampông ureuëng kaya, ureuëng gasien ka ureuëng buka puasa di rumoh gob sabe. Hawa geuh gobnyan beuna pahala meuseudeukah buka puasa, kiban cara? Akhirnya, iteubiet ide bak nek-nek dawa, tagun kanji. Modal hana le, breueh cuma 5 aré, u 20 boh, alat 200 ribée, hana habéh meu-500 ribée, saboh gampông seb seudeukah lé. Kita khanduri keu aneuk teuh, tapeusunat aneuk, tapeukawen aneuk, ataupun acara syukuran di rumoh, 5 juta péng hana teubu-bu. Tapi 'oh watée trok buleuen Ramadhan, 500 ribée saboh gampông geureuja. Nyan neukalon rahmatan lil alamin. Nyan ide bagi ureuëng nyang mengamalkan agama. Nyoe tanyoe ka tajak beuet. Ék göt deungon tajak beuet, insya Allah rayeuk harapan keu göt. Karena meunan Nabi peugah. Nah, keujeut bèk jiôh-jiôh ngon beuet droe ma, nyang ka neujak beuet, jak beuet lawét nyoe. Neujak sabe-sabe, beumaté tanyoe bak jak beuet. Meunyoe teukeudi tajak beuet, pat tateupeue droe teuh ka jeuet ka geutueng lé Allah, na tanda. Nabi neupeugah, "Iza aradallahu bi abdin khairan, fabasaruhu ala uyubin nafsih." Meunyoe Allah sudah menganggap kamu itu orang baik, maka Allah akan memberi perhatian kepada geutanyoe nyang ka geupeugöt lé Allah. Allah Taala ka geukira tanyoe göt. Ka geukheun hamba geutanyoe, nyan kiban cara tatanda. Maka tandanya, Allah akan menampakkan dalam hati geutanyoe kita penuh dengan artinya kita manusia banyak dosa. Watée tangieng ureuëng menderita kan, nyan hanjan lé tapeuhah trompet tajak jok. Sayang. Roh sayang teuh keu gob. Watée lewat geutanyoe bak rumoh ureuëng gasien tangieng tireh. Han teungeut teuh, sabab jih ureuëng Islam di umat Nabi Muhammad. Geutanyoe akan tapeugöt musyawarah, taduek rapat lagée duek rapat uroe nyoe. Na göt duek geutanyoe uroe nyoe, walaupun duek nyoe sederhana. Inilah di antara tanda perkumpulan yang baik, nyoe keuh perkumpulan uroe nyoe. Bahkan nyoe bak perkumpulan geutanyoe uroe nyoe ada berita dalam Al-Quran. Neupeugah lé Allah, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bi sadaqah aw ma'rufin aw islahin bainan nas, wa may yaf'al dzalika ibtigha'a mardatillah fasanu'tihi ajran 'azima." Nilai kebaikan daripada perkumpulan manusia, nyang teuh ureuëng perkumpulan teuh nyang göt bak Allah. Adakah perkumpulan orang-orang hebat? Teuh ureuëng-ureuëng hebat, ureuëng meupangkat. Ureuëng meupangkat, ureuëng na jabatan, geuduek-duek ureuëng nyan peunoh deungon fasilitas nyang memadai. Adakah itu perkumpulan yang baik? Belum tentu. أشهد أن محمدا رسول Jadi, tasambong ata tanyoe lé nyan nyoe ka lagèe jih lôn pijoh dan mantong perjalanan nyoe. Neupeugah lé Allah, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bi sadaqah." Tidak ada nilai kebajikan dari Allah daripada perkumpulan mana saja, kecuali pada perkumpulan itu tercipta tiga maslahah, tiga masalah yang neuanggap baik oleh Allah. Nyang teuh, perkumpulan nyang gèt, hana payah le, Bu. Gèt ngon hana gèt bak Allah. Nyoe tanyoe tameuduek-duek uroe nyoe. Na gèt duek-duek tanyoe? Gèt ngon hana gèt bak Allah Taala. Dah, gambaran gèt, nyang pertama Allah Taala neukheun, "Illa man amara bi sadaqah." Perkumpulan yang ada di bumi-Ku, yang di tempat itu berkumpul para hamba-hamba-Ku, di perkumpulan itu ada orang yang mengajak orang lain untuk bersadaqah. Ha. Nyoe tanyoe tameuduek-duek uroe nyoe pakat meuseudeukah. Ha, nyoe ka ikut dah celeng. Nyoe ka na celeng. Ha. Artinya, na ureueng pakat, hai nyoe geutanyoe ka meusapat, ipat bak sagoe jih, na nyang payah tabantu. Trok ureueng geubeudôh. Geujak hue celeng, tacok lé geutanyoe ubena mudah tatiek. Nyan saboh nyang gèt. Oleh nyan, yang kedua, au ma'rufin, perkumpulan yang di tempat itu ada orang mengajak orang lain untuk berbuat perbuatan yang ma'ruf. Dah perbuatan yang ma'ruf. Neutinggai, bèk neutinggai sembahyang. Lakukan sembahyang tepat waktu. Oleh nyan, lé geutanyoe beujujur dengan Allah. Beutatem sayang keu aneuk yatim, keu fakir miskin. Nyan perbuatan perintah amar ma'ruf. Artinya, ngon taduek-duek geutanyoe lahé inisiatif untuk kebaikan, lahé pendapat-pendapat yang jroh. Taduek geutanyoe, tameusapat geutanyoe untuk saling tolong-menolong, sebagaimana dalam perintah Allah Taala dalam Al-Quran, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Tolong-menolonglah dalam kebajikan. Ha, nyoe tanyoe tameuduek-duek nyoe. Amar ma'ruf, dah amar ma'ruf, bantu perintah. Bantulah agama Allah, karena geutanyoe akan jadikan khalifah. Nyang dah khalifah Allah, Nabi neupeugah, "Man amara bil ma'ruf wa naha 'anil munkar fahuwa khalifatullah." Nyang dah khalifah Allah, orang yang selalu menyerukan amar ma'ruf nahi mungkar, kamu itu khalifah Allah. Wa khalifatu Rasulillah, wa khalifatu kitabullah. Khalifah yang sebenarnya adalah orang yang berpegang teguh di atas amar ma'ruf nahi mungkar. Óh lheueh nyan nyoe ikeue nyoe na buleuen Ramadhan, bèk neutinggai taraweh dan bèk neuwoe meunyoe gohlom habéh witir. Nyang peureulèe taprèh teungku doa nyang geubaca lheueh taraweh. Nyan lagak that doa nyan, neuilah daya beurôh droeneuh. Ka hana tem seumayang taraweh, di trôh bak doa nyan neujak na teubiet na keu amin. Awak na ureueng nyang cok bunoh tu. Ha, bangsa lahap darah. Nyang muprang gob, nyang darah jih. Nyang ka ramé ureueng meunan-meunan. Pat göt doa nyan. Ha, nyoe hana mungken taterjemah mandum, tapi di buleuen Ramadhan lagèe bantu bak ureueng nyang muphom. Biasa lheueh seumayang taraweh kan na ceuramah jih, ya. Ha, nyan mantong tayue peugah, ngat na seumangat geutanyoe. Óh lheueh nyan tapeurhatikan ayat nyang geubaca 'oh watèe taraweh. Geutanyoe na ureueng protes, pakon lheueh taraweh ya jih tetapi ayat-ayat selalu baca. Galak teuh gaya Arab tamat Quran. Hai, bèk ilèe tajak peutamat Quran ya jih kulhu takheun hana geujak ureueng. Nyang ka mangat masalah gob tok. Padahai ka lheueh geupeugah lam Al-Quran nyan geupiléh ayat paneuk, nèk tanyoe hebat that cara geuteumike. Alhakumut takatsur, bèk bulu keu hareuta. Hatta zurtumul maqabir, beurangkaban kaya kah kawoe bak Allah Taala ka éh lam lampôh jeurat. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir, kalla saufa ta'lamun. Meunyoe han ka patéh, yakin keudroe keu singoh. Uroe nyoe hana ka patéh kan, kapreh trok malém mawöt rumoh. Kan nyan neupeugah lé Allah Taala, "Kalla saufa ta'lamun, summa kalla saufa ta'lamun," geuulang-ulang lé Allah. Memang tanyoe tuwoe muwoe ureueng. "Summa kalla saufa ta'lamun, kalla lau ta'lamuna ilmal yaqin," teukeudi gata malém deuh tangieng kiban maté, inoe mak meutuwah, abang meutuwah, tanyoe tapiôh, han kumita lé hareuta. Sabab nyang mita hareuta geutanyoe, nyang peuhabéh gob, nyang tanggong jaweueb soe? Tanyoe lom gob. Nyang mita péng cula calo teusuet leumak-leumak lé goe teuh. Ah watèe ka le hareuta nyang weuek soe? Wali. Ai lom hana icok lé wali na aneuk agam. Jih di, musang di. Hana geuyue keubah pusaka keu aneuk nyoe keu nyoe salah sabe tanyoe. Lam Quran ka lheueh geupeugah lé Allah. Idroe keu soe kapiléh geutanyoe lé Allah? Kapiléh aneuk, kapiléh keuluwarga, kapiléh hareuta, peue kapiléh lom? Peuringatan Allah, "La tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah." Bèk kameuhabéh ngon pangkat jabatan ngon hareuta. Tuwoe keu lôn, nuraka lieh keu singoh. Fa ulaika humul khasirun. Tapi tanyoe nyan han tapenting. Bak sayang keu peurumoh, bak sayang keu lakoe. Nyang intat sabe ada teungoh cok uroe. Nyang beurita bak koran. Bak sayang keu aneuk keu lheueh buet tacok péng riba, tacok péng hareuem. Nyang mita tanyoe, nyang peuhabéh gob uroe kiamat até geusidang soe tanggong jaweueb? Tanyoe. Ha, laén keu tangieng inoe lagèe lam donya nyoe sit, huköm Allah Taala nyan singoh nyoe keu perbandingan inoe lam donya nyoe. Uroe kiamat lagèe nyan sit, na moto rental, irental lé ureueng, icok lé awak rental, yak mé sabe, nyang tanggong jaweueb soe? Bawa moto ke? Nampak na ureueng nyoe. Bawa moto ke? Berarti hana salah. Singoh uroe kiamat tanyoe nyang masalah. Meunan sit, nyang peubuet desya aneuk tanyoe, nyang tanggong jaweueb tanyoe singoh uroe kiamat. Dan nyan na lam Quran nyang tapeugah jai that. Óh lheueh nyan nyang keudua, ayat keudua, "Wal asri innal insana lafi khusrin." Dari jameun keu jameun manusia sit hana ingin berbuat kebaikan. Lalée ureuëng. "Wal asri innal insana lafi khusri." Ramé manusia lam donya nyoe dari jameun keu jameun geupeugah lé Allah, sit awak lé nuraka. Cuman padum droe nyang tem mita syeuruga. Óh lheueh nyan putra ayat tiga nyan, "Wailul likulli humazatil lumazah." Meunyoe han tapatéh lagée Allah Taala peugah, geupreh geutanyoe lé Allah Taala lam nuraka wailun, keunan geukeubah teuh. Nyang teuh ureuëng tamong nuraka wailun, "Alladzina yu'minu billah wa lam yuqda biqadaillah." Nyang duek lam nuraka wailun ureuëng meuiman keu Allah, tapi han geutem peubuet peurintah Allah. Nyan nuraka wailun nyan. Ha, oh na gura that deungoe, hana gura nyan aturan Allah. Jadi doa geubiasa geukheun doa kamilin karena geumulai dengan kamilin. "Allahumma ja'alna bil imani kamilin." Ya Allah, neupeusempurna iman lôn. Nyan geutanyoe watée geukheun, "Allahumma ja'alna bil imani kamilin," ya Allah, neupeusempurna iman lôn, beurôh tanyoe ureuëng kheun amin. Kiban ilée tanda ureuëng sempurna iman? Orang yang sudah benar imannya, dia akan sangat taat dan takut kepada aturan Allah. Geutanyoe tajak taraweh sabe na, Trok bak doa sabe na takheun amin, tapi geuteurimong gohlom lé Allah. Pakon han geuteurimong? Walakin kadzabu biayatina. Siang dan malam kamu mendustakan agama Allah. Termasuk nyang brat tadusta nyoe, Teungku. Nyoe awak nyoe, tanyoe, nyoe. Nyoe meuhana aman awak nyoe, tanyoe pendusta. Beurajin that taibadat, beuleu that lé geutanyoe tapeubuet buet nyang geugalak dalam agama, tapi singoh gurur geutanyoe. Peue gurur? Tapike droe teuka bereh, rupa jih han geupeubereh tanyoe lé Allah, karena hana bereh awak nyoe. Wa anil laghwil mu'ridin, di antara doa kamilin. Ya Allah, neupuroh lôn ureuëng nyang keubah ata nyang hana peureulée. Wa anil laghwil mu'ridin, wa fid dunya zahidin, wa fil akhirati raghibin. Ya Allah, jadikan daku orang yang gemar untuk perbuatan akhir. Beugalak tanyoe keu buet ibadat. Nyan bék tapiôh-piôh. Hai 30 malam tajak meuteurawéh. Simalam kan geuteurimong doa tanyoe lé Allah. La'allakum tattaqun. Au amara bi ma'rufin. Ha, nyan ka lheueh tapeugah ma'ruf. Bék tinggai-tinggai puasa, puasa beutôi. Au islahin bainan nas. Perkumpulan yang baik adalah perkumpulan yang pada perkumpulan itu bukan untuk membuat orang bertambah-tambah bertikai, tapi ngon taduek geutanyoe, taduek rapat dan musyawarah, kiban cara ureuëng mupake beudah. Bék meutamah pake ngon meurumpok ngon geutanyoe. Bék meurumpok ngon geutanyoe kan, atas nama taduek geutanyoe, tapeugah haba tanyoe, sikai mupake gob. Nyan manusia cukup brok lam raya nyan. Lala mirah rueng geukheun. Ha, man pakiban balasan Allah. Wa may yaf'al dzalika ibtigha'an mardatillah. Siapa saja yang berkumpul untuk melakukan tiga masalah yang barusan dibicarakan. Peue tujuan tanyoe taduek tapeubuet lhée macam nyan? Ibtigha'an mardatillah, karena mengharap ridha Allah. Fasanutihi ajran azima. Jangan pernah ragu. Yakinilah nanti pada hari kiamat aku akan membalaskan syurga, geupeugah lé Allah. Kubi syurga singoh. Nyan ayat Quran tabaca. Neupeuteh, hom. Pakon hom mama biya pun pike droeneuh kamoe nyoe kon ureuëng patéh Quran. Meusoe-soe teungku ék patéh Quran. Tanzilul kitab la raiba fih, Al-Quran geupeutreun hana payah tapeuragu droe teuh. Meunyo ragu keu haba laén jeuet keu Quran bék, meunyo ragu keu Quran teumeureuka ngon Allah. Nyang keujeuet ureuëng hana turi Allah Taala, hana agama, peue faedah Al-Quran? Hudal lil muttaqin. Al-Quran itu akan menjadi petunjuk arah. Bagi siapa? Bagi orang yang takut kepada Allah. Meunyo bagi ureuëng, soe ureuëng takut keu Allah? Ureuëng meuiman dan beutôi iman, geutem peubuet lagée Allah Taala yue. Meunyo hana geutem, adak abéh ayat Quran tabaca lagée droe. Hai lam gampông geutanyoe nyoe ka ureuëng Islam mandum ka. Soe ramé ureuëng patéh Quran ngon ureuëng hana patéh? Anda jadi awak biar roh droe-droe. Ha, artinya, dai lom pih kan ka lôn patéh laju. Artinya, rencana taneuk patéh dan wajéb tapaksa droe ureuëng patéh. Hudan lil muttaqin, Al-Quran itu penunjuk bagi orang yang takut kepada Allah. Bagi ureuëng nyang hana yo keu Allah, toh ureuëng hana yo keu Allah, ureuëng nyang berkekalan dengan perbuatan dosa. Nyan hana putéh buet Quran bagi nyang hana geupercaya. Lam Quran ayat laén Allah Taala neukheun, "Wa nunazzilul Qur'ana ma huwa syifa wa rahmatul lil mu'minin wa la yaziduz zalimina illa khasara." Al-Quran itu menjadi penawar bagi orang-orang yang beriman, tapi Al-Quran akan menjadi bumerang bagi orang-orang yang selalu dalam kezaliman. Al-Quran tidak akan pernah menjadi obat bagi orang yang selalu berbuat dosa. Semoga bék rôh tanyoe syaraf dua, nyoe jeuem ka poh 4, asa ka geuazan, asa ka lheueh geubang, ka lheueh geuazan dan ka lheueh geuiqamat. Terima kasih di atas kehadiran. Semoga pertemuan geutanyoe uroe nyoe mengundang rahmat Allah. Allahumma ja'al hadza jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'sum. Ha, teruslah lé geutanyoe tagalang kekuatan sosial bersama. Ha, lôn titip, ha, lôn titip adik-adik nyoe, aneuk-aneuk nyoe bak ureuëng droeneuh. Pakon nak titip, Mabiah? Artinya bahasa titipan. Ureuëng droeneuh jeuet titip awak nyoe bak lôn, sama-sama tameukalon-kalon, tameubela-bela. Semoga mak meugang nyoe awak nyoe beuna breueh nyang ngat mangat dipuasa, bék susah that mai. Fakir miskin mak jih geuyue bela, bék rôh tanyoe ureuëng dustakan agama. Uroe raya awak nyoe beuna bajée syara tuah. Sabab dosa rayeuk tanyoe tabloe bajée keu aneuk droe, hana tabloe bajée keu aneuk yatim. Meunyoe aneuk yatim iklik kareuna weueh hana soe bloe bajée, nyan ureuëng bloe bajée, ureuëng bloe bajée ngon ureuëng laén mandum meumasalah. Makna jih beuh, dosa tanyoe ureuëng bloe keu aneuk droe dan nyang yo teungku nan teupeue. Geubalah lé Allah Taala, Musibah bak saboh rumoh, droe kunyoe ya. Sabab le takungieng ka. Na ureueng geubloe tangieng barô keu aneuk geuh. Aneuk yatim ngieng di tangieng barô nyan. Até imat hai nyang na aneuk miet ka hai imat ka. Bèk ka mamat tangieng barô lôn. Martak-artak nyan ureueng. Beudah jih woe rumoh iklik jak peugah bak mak, "Hai mak, ilôn nyan aneuk bloe tangieng keu jih, han kuat beuet lé." Geuklik mak jih lom. Dua uroe keumudian, aneuk manyak nyan rhot lam got, po tangieng rhot lam got. Itangieng reuloh teuôt peutah. Nyan kan hana soe meudoa, malaikat beungèh geuh. Ha, nyang ka jeuet bèk peuleumah-peuleumah. Seunang aneuk droe bak aneuk yatim. Bèk neupeuleumah. Meunyoe memang hase neubloe keu aneuk yatim, peugah bak aneuk. Bèk ka meu'en di luwa, inoe dalam meu'en, nyan hana kubloe lé. Meunan guna adab tanyoe dalam kehidupan dalam, bèk barang-barang kaho. Udép nyoe akan terus berputar dan berputar. Ha, uroe nyoe yatim aneuk gob, singoh yatim aneuk tanyoe. Oh, awak nyoe uroe nyoe hana rumoh, tapeugah, "Ilôn ka lheueh na rumoh, ka lheueh na rumoh beutôi." Meunyoe tutong teumalam ho tajak. Meunyoe geumpa di roh mandum, singoh beungoh sampai saéh di tanoh mandum lah. Jeuet ata nyan bak Allah. Maka, hana peue-peue awak nyoe udép yatim, meunyoe sosial dalam gampông gét. Kalau sosial ini berjalan dengan normal, kalau seandainya aneuk tanyoe singoh, tujoe tanyoe dalam kemiskinan, insya Allah mereka tak akan menderita. Tapi meunyoe sosial hana udép, penderitaan nyoe akan berkepanjangan. Kalau sosial hilang, Islam hilang separuh. Ha. Semoga tanyoe paham, semoga tanyoe mengerti. Hanya meunoe nyang jeuet lôn sampaikan, leubeh kureueng lôn tuan lakèe meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الله وملائكته يصلون